Mám klip, brácho, Boris reálně, prostě my jedem a Boris nás prostě vyhulí a ani reálně nebyl někde u nás. Koho jsem vyhulil? Já? A nemůžeš do Pak se na routí? mě teleportnul. Kdo? Máš klip? Jasně, že mám. Dobre, počkej, ja ťa chod do čakárne a ja to budem riešiť. Okay. A vy jste dali jakoby letenku tomu? Počkej. Negři, skurvení, negři. Tu je, pozeraj. Tuto tak je mi to v tomto. Ale asi aj mne to seka však. Dobre. Pozeraj. Boris byl celou dobu do toho. Počkaj. Neviem, či to vidíte. Vidíte to v pohode? Hej. Počkej, tu tak, kedy sa má kuňmo spávnuť. Je to na minutu 40, myslím. No, Teď nějak. no vidíš? No klip. Aha. Fullu prostě. A do fullu jedal. Ja už som tam pribehol. Fako, jak pribehol. Dobre, takže šéfčík. No, tak. Na koľko mu dáme? No, ja by som mu dal, 2 týdny. no, To nedáváte cheaterovi na 2 týdny, ne? Ty sa nestaraj, do koľko mu dáme, prosím ťa. Dobre, lebo ty dostaneš ban. To tak nemám rád. dobre, vyriešené. Čau. Dobre. Čau. Dobre, koľko na 2 týždne, či koľko? Ja by som mu dal 2 týždňa aspoň. 2 týdny, no. Pako dal 2 hodiny. No veď, lebo ja si to už podľa vás dávam, no. 3 dní? Že ty si to potom predložíš. 3 dní, kámo, Tak 3 dní, dobre. Alebo nie, to je málo. Týždeň. Ostane a dáš tomu Oliverovi toho triala. Čiže nech sa napojí. Ale nech si zmení meno, už som mu to povedal.